Ni mara ngapi umewasaidia wale walio wanyonge? Tenda wema kwa ajili ya Mungu, wala si kwa ajili ya wanadamu. Wanadamu, tenda wema, nenda zako, utabarikiwa. Ni mara ngapi umewasaidia wale walio wanyonge? Wanadamu, tenda wema, nenda zako, utabarikiwa. Tenda wema kwa kila mtu, wahurumie walio na hitaji. Tenda wema kwa waliokutendea mabaya, tuwatendee mema adui zetu. Mayatima wasaidie, wasaidie na wamtukuze Mungu. Tenda wema kwa kila mtu, yatima wasaidie na wamtukuze Mungu. Mungu anatuagiza tuwapende wengine vile tunavyojipenda. Upendo ule wa kweli hauna kipimo. Wewe tenda wema, nenda zako, utapata mibaraka ya bure kutoka kwa Mungu. Kweli yeye mwaminifu kwetu. Mungu anatuagiza tuwapende wengine vile tunavyojipenda. Upendo ule wa kweli hauna kipimo. Wewe tenda wema, nenda zako, utapata mibaraka ya bure kutoka kwa Mungu. Kweli yeye mwaminifu kwetu. Tenda wema kwa kila mtu, wahurumie walio na hila, wasaidie na wamtukuze Mungu. Tenda wema kwa kila mtu, wahurumie, wasaidie na wamtukuze Mungu. Tenda wema kwa kila mtu, wahurumie vijijini, maskini, mayatima, wasaidie na wamtukuze Mungu. Yetu watende mema adui zetu, gerezani, vijijini, maskini, mayatima, wasaidie na wamtu Mioyo yetu yasubiri kurudi kwa Yesu alivyotamka kwamba anarudi kutuchukua twende mahali alipo nasi tuwepo, hapende mahali alipo nasi tuwepo. Hapo ndipo washindi tutakutana baada ya shida za dunia. Shida za dunia tukifika mbinguni tutatawala naye Yesu, mji wa furaha, mji wa ajabu kule mbinguni. Tukifika mbinguni tutatawala naye Yesu, mji wa furaha. Tutasahau mateso na shida za dunia, tutaziaga kwa heri. Tutasahau mateso na shida za dunia, tutaziaga. Atupeleke nyumbani tuishi kwa amani. Mambo yanayotusumbua duniani hatutayaona tena. Muda sio mrefu Bwana anarudi upesi, atupeleke nyumbani tuishi mbinguni, tutatawala naye Yesu, mji wa furaha, mji wa ajabu. Tutaziaga kwa heri, tutasahau mateso na shida za dunia, tutaziaga kwa heri, tutakuwa Yesu, mji wa furaha, mji wa ajabu. Tutasahau mateso na shida za dunia, tutazibuni tukifika mbinguni, tutatawala naye Yesu, mji wa furaha. Heri tutakuwa wenyeji kule mbinguni, tukifika mbinguni, raha, mji wa ajabu. Tutasahau mateso na shida za dunia, tutaziaga kwa heri, tutasahau Msifadhaike mioyoni mwenu, amini Mungu na mimi muniamini. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo makao mema mbinguni, makao mema kwa Yesu. Tutakapofika mbinguni tutastarehe milele. Nami naenda kuandalia makao, ili niwepo nanyi muwepo pale, makao mema. Aje kwa Baba yangu ila kupitia kwangu, asema Yesu. Yesu kawaambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, ili niwepo nanyi muwepo pale, makao mema mbinguni, makao mema kwa Yesu. Tutakapofika mbinguni tutastarehe milele. Nami naenda kuandalia makao, ili makao mema kwa Yesu. Tutakapofika mbinguni tutastarehe milele. Makao mema mbinguni, makao mema kwa Yesu. Tutakapofika mbinguni tutastarehe milele. Nami naenda kuandalia makao mbinguni, makao mema kwa Yesu. Tutakapofika mbinguni tutastarehe milele. Naenda kuandalia makao, ili niwepo nanyi muwepo pale, makao mema mbinguni, nami naenda kuandalia makao, ili niwepo nanyi muwepo pale, makao mema mbinguni, kuandalia makao, ili niwepo nanyi muwepo pale, makao mema mbile, makao mema mbinguni, makao mema kwa Yesu. Tutakapofika Tutakapofika mbinguni tutastarehe. Bless you. Riorangi, we so much blessed. Kero togosoa ase ebreak yake igo. Twasoira. Oko boko kwane inkwane naye boronge ni karibu. Wakishuku ahadi ya Bwana kupata mtoto katika umri wa uzee. Kuna neno gani anatenda Yesu kama mwanadamu ili anene yaliyo uongo? Kamwe hawezi. Haijalishi changamoto ijayo maishani, Mungu ni msaada wa karibu. Tunaweza mwacha, lakini yeye hawezi. Wa Bwana haujapungua, kamwe usiweze kuokoa. Sikio lake si zito, hata lisiweze kusikia. Hayafahamu uongo, kamwe hawezi. Haijalishi changamoto ijayo maishani, Mungu ni msaada wa karibu. Tunaweza mwacha, lakini yeye hawezi. Akiahidi anatenda, Yesu kama mwanadamu ili anene yaliyo uongo, kamwe hawezi. Haijalishi changamoto ijayo maishani, Mungu ni msaada wa karibu. Tunaweza hawezi. Hao ni Amatagaro West. God bless you. Sisi ni moja moja tu. So the youth are coming. Youth wakija ni ruhusu nisome message kidogo hapa where we are going wrong. Amatagaro West youth, karibu sana. Youth wakitoka tutakuwa na Glorious. Masase asegetunwa masase arinyanchapla Tokare amonaiche namasase koro. Tuwape nafasi. Imba kusifu. kusikojulikana na mtu yeyote, ambapo malaika wanaimba nyimbo za sifa katika kiti cha enzi vyao vina sauti tamu, hata za malaika wenyewe ni tamu sana. Nami ninajitahidi hapa duniani nijiunge nao, huko mbinguni kuna kuimba. Hata kama mimi si malaika, ninajua nikifika mbinguni nitaungana nao, tuimbe pamoja kuhusu mkombozi aliyezifuta dhambi za Mungu kweli tusikose pale. Hata kama mimi si malaika, ninajua nikifika mbinguni nitaungana nao, tuimbe pamoja kuhusu mkombozi aliyezifuta dhambi. Tusijiweke hazina duniani ambako kuna haribika, bali tujiweke hazina mbinguni kusikoharibika. Tuyafikiri yaliyo juu, wala si yale ya duniani, maana mambo yote ya dunia yanapita, hayadumu kamwe. Tusijiweke hazina duniani ambako kuna haribika, bali tujiweke hazina mbinguni kusikoharibika. Tuyafikiri yaliyo juu, wala si yale ya dunia, maana mambo yote ya dunia yanapita, hayadumu kamwe. Hata kama mimi si malaika, ninajua nikifika mbinguni nitaungana nao, tuimbe pamoja. Si malaika, ninajua nikifika mbinguni nitaungana nao, tuimbe pamoja kuhusu mkombozi aliyezifuta dhambi zetu pale Kalvari. Tujitahidi tufanye yanayopendeza Mungu pale tusifuta dhambi zetu pale Kalvari. Tujitahidi tufanye yanayompendeza Mungu pale tusikose pale. Hata kama mimi malaika, ninajua nikifika mbinguni nitaungana nao, tuimbe pamoja kuhusu mkombozi aliyezifuta dhambi zetu pale Kalvari. Tujitahidi tufanye sana. So there's a group that I invited. Time is really running against us. Zip. Nintogutomoicha buna i yangengo tu ko naicho rogotogia noromo chebwobo rabu aye nakobwa tireso amasase ama sijawasikia ayarero tumpe nafasi. Ya dunia twajishughulisha na kazi za ulimwengu, hatuna wakati wa ghafla na Mungu. Twajihangaisha na mambo ya dunia, kati kumfanyia Mungu tutafumaniwa ghafla na Mungu. Walialia hawana viatu, na ndugu wale wengine hawana miguu, wao watalia je? Tumuachie Watu wengi walialia hawana viatu, na zetu zote tumuachie Mungu atatubebea. Mbinguni anatujua hata nywele hesabu, atuhangaikia Baba wa mbinguni. Mtazidishiwa na Baba wa mbinguni, anatujua hata nywele Baba wa mbinguni. Watu wengi walialia hawana viatu, hawana miguu, wao wataliaje? Shida zetu zote tumuachie Mungu, atatubebea. Watu wengi walialia hawana viatu, na ndugu wale wengine hawana miguu, wao wataliaje? Shida zetu zote tumuachie Mungu, atatubebea. Jambo lililo gumu kwake, yuko tayari atatusaidia. Yuko tayari atatusaidia. Watu wengi waliagu atatubebea. Omoboria kwangorire. Okay, tuchake bana twensi tuimbe kwa nguvu. Omoboria kwangorire. Ekemore kyobwanchani kemore keboronge noromo cheboboraire amasase am Yesu kare na Yesu kare who are following this fellowship as we worship today, Lord. May our spirits be lifted. May our hearts be filled with joy and peace. And may this Sabbath be a blessing unto each one of us. Thank you. Jambo. Nikidhani mmebariki. Gosuka tore utia ase egetambo kero kende na egetambo kero gito gosuka is part of worship. Tafunga macho tuombe. Baba mtakatifu uishie juu mbinguni, asante tuongoza. Niomba machache katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Pastor Fred Obara, the pastor ase guest choir ase kanisa ya Matagaro. Kwa hivyo nawashukuru wale ambao mlikuja mapema na ambao mmejitokeza kwa wingi. Litangazo litangani ilikauchi Chirairwe echi chirabe on 26 that is on Sunday, eywo ere mambia, amo naboigo moirane 26 eywo ekare mambia chinsa isato. Eywo ekare chinsa isato ase bono iga. Ayio naro amatangaso ase rituko ria rero ase omoroberi bw'ogosasima kwa Adventista. Mbuya mono ase ogontegerera. Oh no no is 200. Naboigo naende bakarika ka ekadi ensemo ng'a ekero okogenda, ogende amo na ekadi eye. Eri nario ritangaso ria. Utushike mkono tunaongoza nyumbani. Omwana o Yeso Kristo ore omobori oito. Amen. Nyasae tiga abaseseni, eigwe buna nabo more ase amagoro a Yeso. Ah, natenenire ase engencho y'okobaarigania. Ekanisa ya Matagaru West God is good and all the time. Amen. Ase amarieta nkorokwa Isaka Nyang'wara, one of ase abarisia aria ase ekanisa yaito ya Riorang'i. Bono aiga etore na omo ngai bono na omosae oria obe amo na abarai ba abasae, noo tore korwa bono mpaka marogoba togosasima amo nainwe. Mbuya mono ase eng'encho ogotwanchera naende gotogwera. Nabo ogotenena tokwani. Na onde ore mogeni rituko ria rero, twakwarigania otenene in a special. Mbuya mono madam, inche tinkomanyeti nonya ninche nainche nobokwe nande. Inche nainche nobokwe nande nonya noria bwobokwe na Andrew, nabo tomenyete Ogembo. Namogeni onde naende twatigire isiko. Buya mono omwaka Gideon. Karibu gocha motwe amororekane. Baria twabatisete twensi karibu gocha motwe. Abana, abana oyomo ate natokwane. Oyo na omochokoro o Rutu. That's good. Abasae oyomo, mogaso ntomanyane mono, egento eke iga omorisia Andrew akorete na egento ekiya, intwe ekanisa yaito so this is the way to go, na intwe abasae baito tutawa tutawachukua huko. Brayo, rafiki yangu, beshte yangu nakupenda sana. Mama utusalimie. Happy, asante. That's one of our youth. Iga abasae baria mwarure orang'i, we have seen a youth here. Ni, ni kijana anajituma sana na ni rafiki- ni beshte yangu wa ndani sana. Kura every day. Mwaita aba abana ba Nyasaye. Tokwane buya. Tokwane buya. Banto baitabeti. Ekero bachete oroko, abana ba Nyasaye tosabere abana baito bagenderere kobera ase ekanisa. Caleb bono ase eng'encho nere kogokwana kogokwana netenena naye. Tenena Caleb. Tonyora bamiokire bachie kosaba chinamba korwa ase abanto abanyene. Bono egento eke nekiya, tutapanga bono next time tocha koreta chikwaya ibere. Egento eke nekiya nainyoire ng'a nomorisia inchuo gocha tobae okoboko, alafu mobe mogochora. Baria barabe bakobaraa ase esabari eye, morisi naye inchuo. Baa okoboko igo ninche tiga mbae iga rende, naende naye nabaete. Obokristo, omochiere omotebi naende nanyorete echallenge, mo akoguide, agotebereria naki orakore, onde bwensi nonye nkorwa ase abarisi, nonye nkorwa ase abashiriki, nabo okoenda. Baria twabatisire totenene, baria twabatisire totenene, baria twabatisire twensi totenene abana ba Nyasaye, oh mwachorire? Nabo okoenda ochore onde bwensi ase baria batenenire. Tuamini tuombe, ekero togosaba twensi totegerere twensi pi, tiga twegene tosabe. Omuya omwanchi Tata Nyasaye, emambia engiya ogenderete gotokorera buna abana bao. Nyasae oito, ekero togasete komenya ase obogima obo iga, ntogasete konya goitia chinkoro chiaito, erinde tokoiranere twensi twayereria ogocha kwa. Kwarenge ase oboiko bw'ense, ngwatebetie aborokigwa bao emeremo emenene barakore neyokorandia, na koreta abana abange ase engencho y'okwegena gwa kare na kare na kobabatisa. Bono bosio bwaito aiga, na bosio bw'abana ba omosangererekano bw'ense oyo omoke, abana bao mbairuete ase engencho y'okobekwa ase amache amange, erinde babe abayii ime yao, bagenderere gokora emeremo yao ase amatuko. Omonene oito togosaba na emechando eye tomenyete ase obogima obo bw'ense, Saitani tarairie ase engencho na naganeti kotobagaria abana bao korwa ase obosio bwao, erinde kobaira ase. Tomaete Omonene oito, ekero twa twa banachire ekiina ase engencho ogocha ase obosio bwao, Saitani takorora buya. Bono aba iga bonsi babana banachete ekiina ase engencho okoba. Ogenderere konya kobegerera chingaki chionsi, obatuntube namanyinga ao Yeso Kristo aitegete ase omosaraba, ekero baragenderere kwegera na komanya kegima, erinde bakore emeremo yao, na barabwo babe abatomu buna abatomu bande bonsi barete abange ase okwegena gwa kare na kare. Bono twamanyire nonde bwensi takobarenda mainasi aye otaiyo Omonene oito, na ekero orabaetanane ne chinka chiabo chionsi ne chifamiri chiabo chionsi, ntomanyete Nyasae oito ntonyore obobui ime yao. Bono twababekire ase amaboko ao chinsa chia bono mogaso, Kristo obarende buna orarore, na kobegerera na kobaa afya engiya ase chingaki chionsi, obainyore na gocha ase emesangererekano yonsi echiikire, ase engencho nao Bono twagoitigeire twensi, otorendere okwegena gwaito twensi abakristo bonsi, ekero toganyete ogocha kwao gwa kabere, twasabire amaka ase erieta ria Kristo Omobori oito. Omochenu Tata Nyasae Omonene mbuya mono ase eng'encho gwatorendeire korwa mambia gwatoetie chinsa echi, twachire mambia okogania kwao togosaba otwabere. Rora abatarabatiswa Omonene bakonye nabarabwo bare meru kabisa, babatise na Omoika kwanza, rende ekero bagochia kobatiswa ase amache, obonene bwabo bororekane Omonene. Torende twensi twasire goetera ase erieta Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. My sins away. I am happy, so happy today. Amen. Lakini kabisa before nikuje Rio Rangi, kanisa yane yarenge mogumo. Nabo twamanyanete na okwe na family, mogumo yenge Nyamondo district, siku hizi banyonchoire gose ngai. Ogoteba enka ya kabere, enka ya kabere inche tindi mosae monsaba namba, I'm married, I have two kids, na ni wengine watakuja, Nyasaye ogwancha. Bono okwe na family nabo bambekerete espirit, Nyasaye buna atari Nyasaye bagachaka gocha ekanisa yaito bagacha youths korwa iga barenge abange. Venye walikuja tukakaa friends mpaka bono iga oroche si wamefanya kazi Orangi na amatagaro sisi ni familia moja. Mbarikiwe. Happy happy Sabbath. Happy happy day. So we need to be happy eh, na Nyasaye tiga atwanchere egere emeroberi yaye egenderere buna eganeiri. Eh, ritang'ani tenena nkore abakwani. Twanyarire koba toko grow spiritually ng'aki mogoteba abamatagaru? Aye moroche Andrew anatuweka vizuri? So also for us tokobasabera abamatagaru be the same way. So tiga Nyasaye atwanchere ase amarieta a Samuel Ongechi, omorai bwa abasae aba. Mbuya mono. Oyo na omosae, omosae kabisa. Baba ase ogotara na abasae Nyasae agoseseni. Oyo iga na omwalimu agenderete go practice obwalimu Kisii University, naende nere omorai bwa abasae, iga tari natokwane. People, but I'm wedding. Mbare igaa nkonyora ore. Na oyo nere madam Hilary, senior youth, nere omo. Ase abageni gocha. Obed, amang'ana aya ntoche tokore, tiga konya gokumi, eh. Ebinto ebi chi Gen Z ntomanyete buna tokobikora. Nabo tonya gosaba Nyasaye atokonye, brother Phares we are praying for you, thank you for the good work you did today, na omong'ina oo, na uncle nare aa nere obatisetwe, tunaendelea kuombea, buya mono omwaka okwena. Omong'ina Ruth akare kwerende akare kwende congress ya abang'ina, aaria Nyamecheo, naki ara taiyo igaa. Inche Ezekiel nere okombwatia, na omodikoni are, yabakwania. Happy day. Naende chinsa echi nekero togochia korigereria ekibasi kia rero, kegochia korwa ase egetabu gia Joshua chapter 24, nimokorere Omonene. Ekebungo eki nkikarigwe na omokuani. Totenene ase amatera number 64. Chinsa ne chi'esadaka, ne chi'etithe. Baria bagosangereria, the deacons and the deaconesses, chinsa ne echiaino. Buya bwaoboke gurucha igoro kerari. Mali Amen. Karibu. Mbuya mono. Ritang'ani tiga ng'ire ribaga eri iga, ase abarisia b'ekanisa eye iga, ne erieta haleluya erigoseria ebirecha. Igo mwaitaba kwa sauti, ebirecha bikore ki? Haleluya church! Good. Ere nintagete koiraneria abarai b'ekanisa yaito ya youth ya Riorang'i pamoja na omorisi ase eng'encho na eng'encho y'ogocha gosanga. Bono inche ase amarieta enkoroku Sarah Gesare Nyang'au. Nyang'au nigo are omorisia oyomo ase ekanisa ya Riorang'i. Na inche nigo nde advisor ase ekiombe ki'abasae. Ase eng'encho eyio, tiga ng'ire ribaga rinene ase eng'encho, tiga ng'ire ribaga eri gotebia ab'ekanisa basugume na ko-encourage abasae erinde basuke motwe ase eng'encho ase eng'encho yande ake intwe aba tore abanene. Twairanirie abasae baito ka, lakini rero iga ekura teyachire ase ekanisa y'amatagaro chiri. Omorandia oyomo ase ekanisa ya gochi kiogora aria, abasae bagatenena baga Omorandia orenge bwe rituko erio akagechigwa mono nenchera abana baria besogete. Akamanya gotenena agateba iga, Namorandi buna chinkoba, namotera. Rora mpaka bono iga. Ayio namaya. Abana baito tiga toba mold in all ways. Cherende yonsi bare, tiga tobatugeke. Yogosegeta oko. Na inche buna nacha rero, nagokire ase ekanisa ya ase efamiri yakwe ng'a bono mwateba, okwenda eh, okweng'a. Ange enka ya kabere, na omwana one elast elast born ase abamura. Igo na inche tingogeti na nakinire, manya ng'a oyo nere omokogoti ase abamura, igo yaani na omokende. Nyasae oito omuya, ring'ana riao rigweke buya gocha. Aborokigwa baye ng'a, Soka mogende, randia ring'ana riane ase ebisaku bionsi. Abana baane bache. Ekero nare konya korota botuko, narengereria ekero nanyora Joshua, one of the heroes ime ya Bibilia, akea encouragement, akea strength, akea high esteem, agatambokia Abaisraeli. Naende nkarengereria bono iga, Lakini chindoto chikang'chera ase omonto okorokwa Daniel. Daniel, estory ya Daniel ocha ochakere Daniel eyemo isano isato goika Yuda bakairwa ekero omogambi Nebukadnesa apisie Jerusalemu. Ekero yaba igo, ekero abe buya, ekero bachia kogenda, omogambi oria ekero achia kobarora, Akabatonera nabo bono nabwo kegima. Momaete Simba Arati bono? Mbarenge abamaete our county governor Simba Arati? Mbarenge abamomaete? Monto onde bwensi ekero are epost arasegete nabwate ki? Nabwate echeshi, neba naba MP, ekero akoenda nonya na amatanga Ejeshi eria ng'aki mokorora egocha? Ekomosurround ya emorendete omokune utachua uchui. Nachete gokumia inche Sara ntakore, nakumeti mono. Buna gaki kwairirwe ase President Ruto, gose kwairirwe ase Simba Arati, ogote mbwange gose? Gaki mbwange? Tokwanga. Rituko erio bagotebe na Nyasae akaba mamincha ya Daniel na abamura baria barengeo. Inki kiagera Danieli oba mamincha? Inki kiagera Danieli ochora ogochora okuya? Daniel agateba iga, I cannot defile myself because of the position in the king of Nebuchadnezzar. Oraoswa, oirwe ase gete, ore ase abanto, otekire nyara, notware chinguru chi'okorangeria Omonene. Oboiga borobwo bwabeire obokong'u, nigo bobwate a lot of tribulations, emechando nemenge ere ime y'ense eye. Ebigocha mbirenga bire ase epaara eyio togoeta. Amaoromomo, a lot of valleys, chire ase orogendo oro iga. Chingoro ne chinyi aita gokogusete okoboka, that is the end of your life. Riswali rigocha abang'ina baminto, inche naye nki gwachorire? Nkonye emechando nemenge ere, gose nigo tonarete konya gosingira iga ase emechando etobwatete, emechando ya abange baereirie emechando yabo abang'ina, baereirie abang'ina bande emechando yabo. Obokong'u bwabo baereirie onde omanya kogotebia ng'a noo ase ayio gaki nakong'u. Inche mbaye tinkomenya ase ayio. Kwansa rero gwatwara strength eria kwaimoka gwasaria enka yao. Gochora ki gwachorire? Tiga you cannot benefit. Ellen G. White agoteba iga, As we keep on moving towards Lakini nkoremere rinde, naende ndue omogano onde makeigo, erinde totaboki kera omonto atware echallenge ng'a ninki kere take a step. Another biblical foundation ney'omonto okorokwa Esther. Akamotebia Esther, Notokonye rero iga gose? Twabekeirwe seniors nkoitwe tore, nko chitakorete ki? Chitagwenerete. Lakini goetera ase obobui bwa Nyasae, Esther agakonya abanto bamwabo abwo barenge korokwa Abajew. Bachorete, na intwe tochore ogochora okwo. Kera ase Roma ekogenderera, mbaigwete. Yaya iga intwe tore. Kera ase Roma ekogenderera, mbaigwete. Yaya iga intwe tore. Inuka mlinzi utisha, inuka mlinzi utangaze, tangaze habari njema. Inuka habari njema, inuka uangaze, uangaze nuru ime kwenye mawimbi makali, kwangu nitainuka. Bwana amenipa, nitainuka. Bwana amenipa ushindi. Chora ogochora okobe amenyete ase oria. Graduation njaika, omong'ina oria oimoka. Nigo twasaba amase. Ayakora emeremo keremo ase omotaraiga, ayakora emeremo igoro abanyanguru barasoe, Omonene atagete abarenge omokia bakore emeremo yaye. Twaikeire iga iga ase program ase program ya bono mambia, neba kori koorganize ya bono mambia, neba kori koorganize ibire ibire, nachakire kogota, kwani ingo ase gocha kwao, nachakire kogota, kwani ingo ase gocha kwao. Happy day. Ee, oyo nomosaare, twakete na aye mbuya mono ase ekero kia obogima, mbuya mono ase ekero gia esabato, mbuya mono twanyora ring'ana riao rigotokonya togochora aye korwa mambia na nonye na elesson nabo yatotebia togochore, tochore ring'ana riao ekiagera. One, two. One, two. Check. One, two. One, two. One, two. One, two. Tena nikupende leo hata tufike umbali huu. Ni Bwana Mungu aliyeushikilia uhai, bado twaishi. Ukafika salama, ukafika salama. Panashuka zinaponilemea, Bwana ni wewe tu mimi nategemea. Bwana sina mwingine mimi, ukiniacha mije kwangu, e Bwana uwe upande wangu, ni wewe tu Mungu wangu nategemea. Panashuka zinaponilemea, Bwana ni wewe tu mimi nategemea. Unashinda yote Bwana, hakuna mwingine wa kufanana na wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa wewe, Mungu wangu. Panashuka zinaponilemea, Bwana ni wewe tu mimi nategemea. Simama nami wakati unaruhusu mijarabu ije kwangu, e Bwana uwe upande wangu, ni wewe tu Mungu wangu nategemea. Sina mwingine mimi, ukiniacha mimi nitaangamia. Simama nami wakati unaruhusu mijarabu ije wangu nategemea. Unashinda yote Bwana, hakuna mwingine wa kufanana na wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa wewe. Mungu wangu, wewe ni muweza wa vyote, ahadi zako za kweli zinatimia. E Mungu wangu, wewe huwezi niacha mpweke, umesimama nami tembea yote Bwana, hakuna mwingine wa kufanana na wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa wewe. E Mungu wangu, wewe ni muweza wa vyote, huwezi niacha mpweke, umesimama nami, tembea nami Bwana, kila siku nitembee na nuru yako. Ulivyoongoza tangia jadi Bwana, ongoza mapito yangu niye na nuru, mwangaza unaomulika toka juu. E Bwana, hakuna kile naweza fanya bila wewe tu, uwepo wako unatosha kwangu, nategemea Bwana hey. Ulivyoongoza tangia jadi Bwana, ongoza mapito yangu niye na nuru, bila wewe tu, uwepo wako unatosha kwangu, Mungu wangu, nategemea Bwana. Na wewe hakuna mwingine wa kulinganishwa wewe. Mungu wangu wewe ni muweza wa vyote, ahadi zako za kweli zinatimia. E Mungu wangu wewe huwezi niacha mpweke, umesimama nami, tembea nami Bwana, kila siku nitembee na nuru yako. Unashinda Bwana, Unashinda yote Bwana, hakuna mwingine wa kufa hakuna mwingine wa kulinganishwa wewe. Mungu wangu wewe ni muweza wa vyote, ahadi zako za kweli zinatimia. E Mungu wangu wewe huwezi niacha mpweke, umesimama nami, tembea nami Bwana, kila siku nitembee na nuru yako. Unashinda yote Bwana, hakuna mwingine wa kufanana na wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa wewe. Mungu wangu wewe ni muweza wa vyote, ahadi zako za kweli zinatimia. E Mungu wangu wewe huwezi niacha mpweke, kila siku nitembee na nuru yako. Unashinda yote Bwana, hakuna mwingine wa kufanana na wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa wewe. Mungu wangu wewe ni muweza wa vyote, ahadi zako za kweli zinatimia. E Mungu wangu wewe huwezi niacha mpweke, umesimama nami, tembea nami Bwana, kila siku nitembee na nuru yako. Sasa kula- katika vipindi vya mchana. So Linet, chukua usukani uweze kuomba, alafu uweze kuendelea, si ndio? Eh, tutakuwa na discussion lakini kidogo tu kwa muda mchache. Najua Elda huwezi kosa. Youth wetu watakuja watuambie majina, alafu kila mtu atuambie mahali yako, kama ni single single. Riogia yaramaya sio burayi bwayo n'omwana wese okusoma olitu na togochigotera 273 tonyore buna tokogokora iga ri- ese erengiya ndaikekerioba likowa ninyore nyenange ni asegutwa mogoro kuruchare Yesu ninandie nindende mobuwe omobisa. dhambi hawajali maagizo yake Mungu, ghadhabu ya Bwana itawazukia. Ya wito wake, fanya hima, rejea kwake, kabla lango halijafungwa, lango la rehema. Kabla lango halijafungwa, lango la rehema. Harakisha, rekebika, mlango kwake, fanya hima, rejea kwake, kabla lango halijafungwa, lango la rehema. Harakisha. Sikia wito, sikia wito wake, fanya hima, rejea kwake, kabla lango halijafungwa, lango la rehema. Ungaliporejea kwa Yesu, sikia wito wake, fanya hima, rejea kwake, kabla lango halijafungwa. Harakisha, rekebika, unangoja nini ndipo uokoke? Muda ungali muachane, kama kweli abatanane, omomone n'abasesenge, omone n'abarembe nabaegisemijokomenya nasekichinyoma cha lero chikoumika bwangu omone n'abasesenge, omone n'abarembe, twabasabeira moremba sinyomo yeino. More n'abasesenge, omone n'abarembe, twabasabeira moremba sinyomo yeino. Morembereranie, muachane, waikamu. Morembereranie, muachane, waikama kweli abatanane. Na Mungu wewe ni mkuu, hakuna na Mungu wewe ni mkuu, hakuna mwingine mwingine tena wa uwezo wako mkono tena wa uwezo wako mkono, kwa mkono wako, kwa mkono wako uliziumba mbingu na nchi. Bwana ni uliziumba mbingu na nchi. Hakuna ulimwengu na kufahamika kwa kazi yake aliyoifanya. Hakika wewe ni mkono, neno lililogumu usiloliweza, mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu, kuumbwa ulimwengu yanaonekana kwa uwezo wako mkono, yanaonekana kwa uwezo wako mkono, kwa mkono wako, kwa mkono wako uliziumba mbingu na nchi. Hapana ni uliziumba mbingu na nchi, hapana neno lili oyo mito onye n'ibimanyererio byarorekanire naye bono tigarete bunchoke oba niboria babane twekare bono bwaikeranire oba niboria babane twekare bono bwaikeranire oyo mito niki oganyete omanye buna ense ye yaerire onye n'ibimanyererio byarorekanire naye bono tigarete bunchoke oba niboria babane twekare bono bwaikeranire oba niboria babane twekare bono bwaikeranire iwiriogere bororo rigukorangeria oche buna origo ayerera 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 gisirike mabera getarasikwa iwiriogere bororo rigukorangeria o ebibi byona bibarira buna amanyinga icyo sare buna origo nabisibye birabe mnamagenemura tokonge koro aye oyo mito ayerera chinga kichaumbono iga tokonge koro aye oyo mito ayerera chinga kichaumbono iga ebibi byona bibarira buna amanyinga icyo sare buna origo nabisibye birabe mnamagenemura tokonge koro aye oyo mito ayerera chinga kichaumbono iga tokonge koro aye oyo mito ayerera chinga kichaumbono iga iwiriogere bororo rigukorangeria oche buna origo ayerera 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 gisirike mabera getarasikwa iwiriogere bororo rigukorangeria oche buna origo ayerera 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 gitarasekwa. Igwirogera omororo rigoko ayerera ayerera gesiri ki'omobere getarasekwa. Mbuya mono, mbarenge amo nainche bare nomogoko bairanire naende. Ase eng'encho chikwende chimoregete mono tindi korigereria chimaega, bono tiga nkorigereria buna ritatu riga. Bono ntagete nkore ogosaba. Mbarenge bagote eh, narorie mbake aba ba mbarenge bagoteba ng'a nabwate egento nare gokwana. Yeso Kristo ekero arenge ase oboiko bw'ense tabwate apostro, I mean disciple, mbarenge abwate? 12. Ekero abwate 12, akaba nabarabwo three and a half good years, akaumerana naende naborokigwa baye, akabanyora bare amo, nabanyorete bare amo, nabanyorete ekero omonto gakorire ki? Nabokire. Bakaboria amaswali aye baboreti, mpaka bakeegena Yeso okorete ki? Yeso oyo. Bono Yeso oyo konyora tarabatusi bachie koba apo buna Yeso akeorokia ase aborokigwa baye, toinyore bono aborokigwa baria mbare ikomi na babere, ebare ikomi no ikomi nomo. Bono ochire naende bono ria gatato, eyio nensemo Yeso Kristo ekero akoora emeremo yaye, abanto aba iga aborokigwa aba kumi na mocha, iyabaroka apostolo, iyabaroka abato Abatomwa. Abatomwa emineti na abanto aba babeire abanto abanene. Yane ngokora, tiga ngende arari koruba. Rituko erio ekero bagenda obotuko obwo, mbanyore. Na intwe ntotakeire korosi aba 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 aborokigwa bande bache ase nye mwatata si aba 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 aborokigwa bande bache ase nye mwatata. Eh, eh, ning'o otamanyeti oyomotomete? Igo ntomaete oyo oyototomete twensi? Tiga naborie riswali. Ototomete twensi? Tiga naborie riswali. Koro nomanyete Yeso Kristo nenchera ore, nenchera koro nomanyete Yeso Kristo nenchera ore, nenchera otari Yeso Kristo nenchera ore, Nenchera otari kororokana buna oyio ogotakororokana buna oyio ogotangasa nere ng'o? Naki akora Paulo agokwanera naki? Tangasa nere ng'o? Naki akora Paulo agokwanera naki? Bono, eh, inaki, bono, eh, inaki, inaki moraigwe amang'ana mbuya ki? Inaki moraigwe amang'ana mbuya mono? Omorandi mbuya mono. Omorandi momaete noyo ogotenena epulpit okwana. Omorandi oyo abatobwate momaete noyo ogotenena epulpit okwana. Omorandi oyo abatobwate edistrict baito momaete nere. Abarandi abatang'ani na abateri ama abateri okoirigeria noe okoirigeria korokwo kore ororo lakini to concentrate tobeke Nyasaye koba bwe ritang'ani. Abana ba Nyasaye twaigwanani? Okwo nakwo kora kera omonto erinde atorae challenges chiro neba chiroo. Ase abanene bande abasibu bakaba abanene naende ase omosikari omonene. Etiga egento ekiya gaki, aba more abateeri. Amang'ana a Nyasae. Nyasae nomorisia, ng'a ninchwe tochi torakora momae gokora kende. Gwakong'i, amaene nogenda, nabo okoenda obwate ebuse. Okobwata, erinde bamanye koya. Bono amaene bakeiranerera. Ekero bakweiranerera, amaene bakaimoka, Petero nere oyokora. Inki akomoteebia aye naye Omonene? Aye naye Omonene, na naye gwatong'anyeti korwa ase Yeso Kristo akorete ki? Atotigete. Ekero Petero achia koigwa igo, buna kumbe ninche narenge Omonene, ee, akebacha. Naende ensende engiya twachire ase obosio bwao ase chingaki echi iga. Togokoirana mbuya mono ase engencho engencho ogenderete koba amo naintwe, gese twachagete chinsa chia mambia mpaka bono togochia koba amo naintwe, gese twachagete chinsa chia mambia mpaka bono togochia gokora omo. Blessed Jesus. Son, Jesus, blessed Jesus. Bluetooth sijui kama kuna. Tukiwa imara kwa Mungu hawezi tuacha, atasimama nasi daima, hata kwenye mateso maima, hata kwenye mateso makali, imani yetu isiyumbishwe. Mpe Mungu sitatu moto, Mungu sitatu motoni. Sasa mbona wale wanatembea? Sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa, Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao, wa anatisha, amejiunga nao kwenye ta, kwenye ta. Mungu wa vijana hawa anatisha. Mungu wa vijana hawa anatisha, ni ndiye anahimidiwa. Mungu wa vijana hawa anatisha, ni ndiye anahimidiwa daima. Oyo bwouko nomora omo omo omosae ase ekanisa yaito. Igo tin omosae ase ekanisa yaito. Igo tinkoreti nkoreti. Sabe aye akorokwa Saroni, Saroni oyo iga are omo sabe aye akorokwa Saroni, Saroni oyo iga are omokoyo oito koyo oito naende omosae are naende omosae are. Mbuya mono. Bono tiga ndete omorai omorai bwa abasae, erinde bono tiga ndete omorai omorai bwa abasae, erinde abarai bamwabo mbarai bakobwaterana nabo takobareta. Ti rieta rianga nabo ogonduka omwando. I'm a secretary of this group. In the cinco, I'm searching. Omwana oyo iga noyone are lakini naende oyominto ase ekegusii. Ase amaria oyo iga noyone are lakini naende oyominto ase ekegusii. Ase amarieta nkorokwa Esther, rieta nkorokwa Esther, tata akorokwa Nyarumba na tata omwabo Nchoeri. Tata omwabo nere. Bamenyete mwane arika, mwane bagoteba gose ng'minto, mwane na omokungu ore mwaye, minto. Baba amaiga buna kingocha mbakwanie, mwakwanigwe? Egento kia omoerio, oyantiana amaye gokora korwa magega. Tiga mbakire na mbuya mono. Oba amo goika omoerio bw'ense. Tari bo gaki? Naende torete abange bache arari. Enchera mwatwariganirie, na enchera mwabeka emeroberi ye rituko ria rero, inche nancha. Naye korigereria gento eke iga buna ng'akerwa esimi, tiga kare timanyiri ande omanyete. Egento kia omoerio. Ntagete kobaka ekanisa eye, anti bono kwa kwarigereiri, iga aria mogo nati gwakwana, emeremo eye yaganerigwe abana naintwe eki tore korwa magega togosira abagaga teri buya, erinde emeremo ya Nyasaye ekorekane. Igo tiga mbakere mwensi pi mbuya mono ase eng'encho amaya ayio mwakorire, nainwe abasae ase. Mbuya mono. Haleluya church. Mbuya more? Mbuya mono ase eng'encho naende mwatotegereiri goikera chingaki echi iga, twagokigwe nainwe ase obotoereru. Deaconess, members bonsi, youths mpaka abana, mosesenigwe ase erieta ria Yeso. Ase amarieta buna mwaigwa, inche nkorokwa Sarah Gesare, Nyang'au nere omogaka one korwa riorang'e ekanisa, seito boiboru, iga ere Sameta. Inche nomobasi ase okoiborwa, na omomachoge ase okomenya kwane. Bono mwensi, mbuya mono. Oyo nere mother in law ya oyogatoteriria mbuya mono baba nyasaye tiagoseseni bono antikwana buna onya gokwana abasae baria inchi gocha nainwe kei nainwe bono ntokoba nainwe mokobera isiko tata buna hebu tembea hivi na nyinyi mujulikane ala kujeni bana. Abasae mwasokire challenge. Bono inche gaki nagokire sana ase eng'encho y'abasae aba iga bachire naende basirire na abanto bande. Nonye nintwe iga iga, ninchwe abasae mwensi nonye mbari more esukuru, ase na abasae more. Babo Christine, babo Lydia, gaki mware gocha motebie abageni baito ng'a naki mwarora gaki, iga aye namagoso, inchuo bwango etaika eyemo gocha, gaki twaigure buya sana. Egoika chingaki ekero mokogenda, mogende ng'aki? Mogende buya, mogende namaika korwa iga. Na inche nabakwanirie ng'a mbuya more ase emorogoba eye iga. Amarieta ane nkorokwa Lydia Atika, oyomo nememba y'ekanisa eye, naende abange buna mwarora inche inde omonachi amarisiti magega aria igo naye egasi y'Omonene ntogenderete gokora togosaba tosaberane, togenderere gosuguma egasi ya Nyasaye baito. Gaki naende twabariganirie rituko rinde, twagokigwa naende bakancha narorire rituko eri narora ng'a riaye ng'ea bono. Twabariganirie rituko rinde, mokoenda mobairere amaiga, moike buya. Nkobakwania mbuya more, inche nagokire naigure mboira. Ase engencho buna ekonyarekana, bono nkogenda more ase amarieta a Marisela, Moraa, inche noibwe ekanisa eye, ninche omotikonesi omonene bw'ekanisa eye. Karibu naende moche mogende pi moche moche. Kera amang'ana ayio. Bono tiga Ezekiel nere onywa moise onde, nere aintroduce abasaa aba iga, keranyarekane gaki mwarora nainwe, naintwe. Ntoigwete koria omochere, ntoigwete koria omochere bwango iga, naintwe ekanisa eye twegokie, nainwe rigereria ango, rigereria ango buya ango, aa rigereria mbaro aba. Egento giatorenta Nyasae nere otebete omonyene ng'a it is not good for man to be alone. Na Jeremiah nabo egoteba 29 ng'a ki monywe omonto achorire koba igo. Inche na inche as on behalf of the church buna in charge of personal ministries eh twagokire sana igo nonya tore ase embeo Nyasaye nanchete ring'ana riaye rirandigwe sana because nigo the bible says ng'a amang'ana y'oboruoti arandigwe ase ense yonsi koba kirori Rioma rioma gokora ki? Gocha. Omonyabibe ore ekanisa ime nigo are afadhali ake kobua omonyabibe ore isiko. Ase ki? Kero ore ime igaa, na obokorofi bwao, Nyasae tari gogotiga. Kanisa, inche nkorora kero bakonya gotu na banya gotuma tuma aa mbuya kobua gotuma isiko aria. Tiga banya gotuma ama aa, intwe iga iga ribaga eri roro tuma aye. Igaa isanere tu, inche nonde ase age e bracket ya youth neri bono I am a young adult because I'm married so you say your name maybe nase ogotoka. Algorithme. Samarita Margaret Muragwa High School. Happy Sabbath. Happy day. Brian High School. Happy Sabbath. Happy day. Vincent Oruta, campus. God is good. Happy Sabbath and happy day. Samareta nkoroku Zacchaeus Machera inche omorai bwa abasae. Eh, Obed mambia ase Metu metu kama nyota. My name is Fabrigas Nyatara, youth Amatagaro West. Mimi Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. By profession, I'm a procurement officer. Ase bono iga timbwati gasi eywo ngoteba procurement as a profession. Gasi yane nokwendia egari. I'm a driver as a, as a passion. Naintwe tokoenda seino, toche torabete. Tobegete chisuti iga ebikorto biakire erangi. Bas, tari togocha buya, mwaigure? Abaiseke baria buna barabete gaki. Eh? Ino obosoku nonya intwe twaire lakini you are very welcome, you are very blessed. Sana, naende eki Brian are omong'aini, Brian na omong'aini sana omaete. Nonya riria otabwati tori goteba ng'a no ng'a tobwati. Nabo ogokwana igo, omanya manager bono aye kwarorire. Elias na abwo the the top the first leaders morore naki ekoba, you are able. Ntobwati basae bachandekwa. Neri bono twe. Mwarorire ng'a amatagaro tobwate abasa twe. Mwarorire ng'a amatagaro tobwate abasa inche go inche gocha ase etv erorekana, rigereria abasae babo babo Christine gocha ase etv erorekana, rigereria abasae babo babo Christine babo Christine Make sure you attend. Egere riria bataiyo, make sure you attend. Egere riria bataiyo, yatoka ng'a nkorete, bade yatoka ng'a nkorete. Bado ekiombe nkere ororo kere strong na babo Linet iga aria bare iga aria, ekiombe nkere ororo kere strong na babo Linet iga aria bare iga aria, mpaka nari motagote, mpaka nari motagote. Torochi? Promise nge gose torochi? Promise nge gose. Ao, twababekire ase amao, twababekire ase amaoko ao, ogenderere konya kobabuera ase chingaki chio amaoko ao, ogenderere konya kobabuera ase chingaki chionsi, obegerere ase onsi, obegerere ase amang'ana onsi, na ekero baragenderere bakonya koumerana amang'ana onsi, na ekero baragenderere bakonya koumerana kwegera na gosegeta emeremo eye iga ya kwegera na gosegeta emeremo eye iga ya gesuke bosio, Mutaingia hapo mutete gose moiso gesuke bosio. Mutaingia hapo mutete gose moiso baisoke buna motageti. So baisoke buna motageti. Yaani mba motete bapime oboyango obo yaani mba motete bapime oboyango obweng'e motete emekururo. Motete ba yaani munakaa tu kama. Ababo mbamaete buna naki nabakobatreat. Saete buna naki nabakobatreat. Sati abaseni Dorika, tiabaseni Dorika. Naki ogokirete iga nkwagokire kende naki? Nabo oranyore koba omaete rero oyonde igaa. Nyasae abakonye ase chinchera abatube namanyinga aye, Nyasae abakonye ase chinchera abatube namanyinga aye, moire amaiga, moire amaiga, eh, naetwe emeremo this year ya obochachi, narigire ang'e chiwiki isato nta. Twanyora oyomo oito nanyora naende echallenge, omong'ina moraa, moraa, mama omwabo madam oyo iga, na oria naende nachonyora echallenge, in the morning as we were here, abaibi eba. Tosabe. Tata oito ore igoro, Omwana, Omoika Omochenu, Omonene mbuya mono ase eng'encho ore Tata, na intwe tore abana bao, na okoirana mbuya mono, okoirana mbuya mono. Bono mbuya mono ase eng'encho kwabeire amaino naintwe korwa rituko riagachagete, bono mbuya mono ase eng'encho kwabeire amaino naintwe korwa rituko riagachagete, mpaka twaikire, mpaka twaikire riti chingaki echi iga chiagorobire, ekero togochia gosoka korwa ase ekanisa, riti chingaki echi iga chiagorobire, ekero togochia gosoka korwa ase ekanisa iga. Twamanya iga. Twamanya Nyasae oito, erinde bonsi pi bache, no Nyasae oito, erinde bonsi pi bache, Na onde bwensi okong'eta korwa onde bwensi okong'eta korwa Kari, omokwanere aache ase engencho ogocha, iyorigetie Kari, omokwanere aache ase engencho ogocha, iyorigetie twensi totooreke, twensi totooreke, onde tasira kare na kare. Abarai bonsi b'ekanisa eye iga y'amatagaro, onde tasira kare na kare. Abarai bonsi b'ekanisa eye iga y'amatagaro Nyasae oito, twarete oborwaire bw'ebibe mono, tokonya kegima erinde otochene kegima, togenderere kegima. Togenderere gokogwenda ase obosio bwao. Kero torasoke korwa iga, twamanyire gokogwenda ase obosio bwao. Kero torasoke korwa iga, twamanyire na ntoe na ntoe notoire buya. Oitaberanire ng'a ngochia gochenchia are abasae bamwabo, erinde batware chenchi engiya mpaka chiuniform, chiuniform, ebiegwa kwamwere nere biarorekanire nsa ebiegwa kwamwere nere biarorekanire nsa ii, mosesenie amo na ii, mosesenie amo na bonsi na bonsi Kwangu nina tumaini moyoni.